Bakit ang king niya, Tibitaw? Silpon na, agad ang doon siya na ito.
¿Cómo te voy a conocer la Benny Gibbon? ¿Te tengo acá? Así es por un nombre de un pequeño, no, 35, ¿no, man? 35. Ay, ¿de mi cara de ahí? Motorola, ¿eh? ¿Qué es eso? No tengo ni en eso, ni en eso, ni en eso. Magmatic, hindi ko nintindi rin ba? ¿Qué es eso?
Que no le gusta ese modo. Ah!
Ah, no, I bet. Ay, ¿cómo va?
Ito lang, ito mo sa face. Ay, nagbawa. Oh, lata. Kanayin ito. Right, so, what's up? Uy! Yes. Ah! Ah! Mag-uyo ka? Masuya ka? Dog. Hindi lang magpudlong. Kaon ko. Dog mo ito. Kaon ko. Okay na ba ka? Ha? Kamin master. Ito na. Ang sigat ng bayan. Okay. Okay. Tara, makuha. Uy, nagdala ko. Wow, wow! Dili dong, sayo dong! Lahat ng tiga, ikaw laon ko sa Kahit. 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 Kahit
What the man? What the man? Ya, atau flashlightnya itu magnum? No. Sige, dance. Uy! Puta que lindo. Puta Muy. Don't. Oh, yeah. Don't put it in it.